Hallelujah. Caan ṭha ṭan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan caan a tlin cang caah kan Pathian biaknak ṭham kan thawk lai i a hmasa bik ah Bible ca ka rel lai, ka rel dih a thlacamnak in ka von peh te lai. Bible caca kaa thim i Isaiah a ngan 38. Bawipa, nangmah nih na ka damter. Tingtang tum in na thangṭhatnak hla ka sa lai. Kan nun chung paohpaoh cu biakinn chungah nangmah thangṭhatnak hla kan sa lai. Johan a ngan 4 chungah Bawipa na Pathian cu Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in kan biak awk a si. Thla kan cam hna lai. Hallelujah cungnung bik Pathian sunpar lianngannak vialte na ta si dih ko seh. Bawipa na fale ICBC Khrihfabu zong na kan dawt tuk i zarhkhat chung kan rianṭuannak ah siseh, kan siangkainak ah siseh, inn kan umnak ah Bawipa nangmah nih damnak hnangamnak kha na kan umpi i tu zingka ni ni thiang ni zingka zongah Bawipa nangmah thangṭhat dingin kan ra caan cang. Bawipa kan sining aa dang cio lai. Bawipa kan thilri vialte hi Bawipa tu zingka caan ah hin Bawipa nangmah sin kan in ṭhumh i Bawipa nangmah nih kan cohlang hram ko. Tu zingka Bawipa nangmah thangṭhat ding kan i tim tikah hin Bawipa Hallelujah Bawipa nangmah thiang thlarau kan in sawm. Bawipa ka Pathian na hla thiang an siseh, na bia in siseh, kan theih laimi vialte hna hi Bawipa nangmah sunparnak a si ko seh. A hramthawk in a lai dongh tiang nangmah nih zaang kan fah le kan umpi hram ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan kan hal ka biakmi ka Pa Pathian. Amen. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan dihlak dir in thlarau mei alh tiin Pathian thangṭhat ding kan sawm hna. Thlarau thawknak mei a hung kang ṭhan cang. Hmunkhat hnu hmunkhat a kang thluahmah cang. A thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau thimi hna an hung tho ṭhan cang. Ṭemṭawmmi hna zong an hun luat ṭhan cang. A thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ah. Thlarau ṭhangnak mei a hung kang ṭhan cang. Hmunkhat hnu hmunkhat a kang thluahmah cang. A thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau thimi hna an hung tho ṭhan cang. Ṭemṭawmmi hna zong an hun luat ṭhan cang. A thluahmah in a kang cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak siam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak siam dih seh. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ah. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ah. Cungnung bik ṭhawnnak. cungsang bik a zik ngeitu khuaruahhar thil vialte hna an sim hlan i nunnak vialte vawlei ro sung ngeitu na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an khen chih ka ca na thi dawtmi na rak si rose pangpar bang lei ah ram chih misual na hlaw a zawn na ruah cungnung bik. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu vawlei sem hna nih lianngan bik bawi Pennak cung sang bik a zik ngeitu khuaruahhar thil vialte hna an sem hna i nunnak vialte vawlei ro sung ngeitu na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an kan chih ka ca na thi dawtmi na rak si rose pangpar bang lei ah ram chih misual na hlaw a zawn na ruah cungnung bik vailam thing cungah an kan chih ka ca na thi dawtmi na rak si rose pangpar bang lei ah ram chih misual na hlaw a zawn na ruah cungnung bik rose pangpar bang lei ah lam chih misual na hlaw a zawn na ruah cungnung bik. Thank. seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Cu hna lai. Good morning. Pathian bia cawnnak in caan kan vun peh ṭhan hna lai. Ni thaizing hi kei ka cawnnak a donghnak a si lai i hmaithla lei hin ka ṭuan hawi dang nih an vun kan pehpiak ṭhan te lai. I tutan i kan cawnmi hi Isaiah cauk a si i kan chim cang bantukin a cauk nganpi a si i a si khawh chungin a tlangpi huap in a tawinak i kan vun zohmi a si. Zarh ruk chungah cu Isaiah cauk cu a tlangpi huap i kan vun zohmi a si ti te kha vun chim hmasa ka duh. I nithaizing ah hin a donghnak bik i profet Isaiah nih Jerusalem thar asilole van thar le vawlei thar timi Khrihfami nih kan i ruahchanmi kong a chimmi kha kan vun zoh hna lai. I zarh thawknak i kan rak zohmi ah khan Isaiah cauk hi ṭhen thum ah ṭhen a si tiah kan rak ti cang kha si. I ṭhenkhatnak hi a ngan pakhat in 39 Babylon sal i an tlak hlan pre-exilic period tiah an ti i cu chungah cun Israel mi pawl an sualnak, an ṭhatlonak, an sual an ṭhatlo ruangah hin Pathian dantatnak an huah ding kha profet Isaiah nih a rak chim i cu lak zongah cun ruahchannak kong kha a rak chim ṭhiamṭhiam mi si. Tahchunhnak ah a ngan paruk ah, a ngan pasarih ah, a ngan 11 ah Messiah kong zong kha a rak chim chung ciami a si i hi a pahnihnak a dot hnihnak ah hin a ngan 40 in 55 tiang hi cu an sualnak ruangah cun Pathian biakam bangin Babylon sal ah an tang, an phan. Cu lawng si loin Assyria siseh, Babylon siseh, Pathian nih hin a ṭhumh ṭhiamṭhiam hna, dan a tat ṭhiamṭhiam hna ti zong kha hika han kan hmuh i a ngan 56 in 66 hi a tlangpi in post exilic tiah kan ti sal in an rak kir hnu i Jerusalem i an ṭhut an dir ṭhan i zeitindah Pathian kan biak ning a si lai, Pathian he tindah kan i pehtlaih ning a si lai ti kong le atu i van thar vawlei thar Jerusalem thar kong Isaiah nih a chimmi kha a tlangpi kan rak zohmi an si. I zarhkhat zarhhnihnak in kan kal i nihin ah hin Jerusalem thar tiah kan ti i van thar vawlei thar kong hi a chim duhnak hi a thuk ngaimi a si i caan tawite chungah kan duh ning zong in kan vun kheng kho lai lo nain a tlangpi huap in vun zoh ding ah sawm kan duhmi hna a si. I a zarhkhatnak ah khan Isaiah cauk i a theme zei hi dah Isaiah nih hin a chimmi si ti kha a tlangpi in kan rak zohmi um kan vun zoh ta hmanh hna lai. Pathian cu a thiangmi Pathian a si. A ngan paruk chungah a thiang, a thiang, a thiang tiah vanmi nih an thangṭhatmi a si. Cu Pathian a thiangmi a sinak cu zeizong vialte cungah nawlngeitu a sinak le a ṭhawngmi Pathian a sinak kha a langhter ti hi Isaiah nih a chimmi a si. Cun minung sualnak, sualnak kong hi a chim i sualnak ah hin siasal biak te hna, zurit te hna, hakkauh te hna, fir le porhlawt te hna hi sual taktak an si ti kha Isaiah nih a rak chimmi a si. Nihin zong ah hin sualnak kong kan chim tikah hin zudin sa ei kan timi te hna le thil dangdang lakah khin porhlawt te hna sual hi sual nganpi Pathian nih a zoh sawhsawh lomi an si ti zong kha vun langhter duhmi si. Cu sualnak cu dantat loin asilole sualnak i a consequence timi sualnak ruangah a chuakmi thil a um ko ti kha Isaiah nih hin a rak chimmi a si. I cucu a si ko bu ahcun Pathian nih hin Isaiah hmangin khamhnak lam Israel mi hna a miphun a thimmi hna ca i ruahchannak hi a chim zungzalmi si. Cucu Isaiah cauk chungah hin a tlangpi in kan hmuhmi hi pali hi an si. I kan vun zoh si si ahcun Isaiah ngan paruk ah khin Isaiah kha Pathian nih a auhnak, a kawhnak hmanthlak a lang. Cu ahcun Pathian nih hin Israel cu an sual nakin a thianh hnanak hmanthlak kha a langhter. Isaiah kha a kawh tikah mei in a lei kha a khanghnak le a thianhnak kha a langhter i sihmanhsehlaw cu a thianhnak cu Pathian nih a dawt hna caah a si ti kha Isaiah nih hin a chim. Hika zawn a langhtermi cu kuhthing kung bangin a hram in hau an si lai i mei in khangh an si lai tiah a ti. I cun a vun peh ṭhanmi cu asinain a ti cu kuhthing chumhmui cun Pathian miphun thiang a thar in an i thawk lai ti hi a ngan paruk chungah khin hmanthlak a langhtermi um. Hi nih hin a hei langhtermi cu Israel mi cu Pathian nih a dawt hna caah a thimmi an si. An sual ruangah Pathian nih dan a tat hna tiah kan ti cuahmah lio ah hin cu dan a tat hna cu Pathian nih hin a dawt hna caah a thianh hna a si ti hi Isaiah nih a langhtermi a si. I cuti a thianh hnanak cu a kung in haumi kuhthing bantuk an si lai i sihmanhsehlaw cu kuhthing chumhmui in cun miphun thar a cawk lai ti kha a si. A ngan 11 zongah khin a vun nolh ṭhanmi cu chumhmui in nge thar a corh bantukin David tefa chungin siangpahrang thar pakhat a chuak lai ti kha a rak chim chungmi a si. I cucu siangpahrang David hrinsor Messiah kan timi cu Isaiah chungah hin a nunter lengmang. Israel mi pawl an sualnak, an palhnak lakah cu ruahchannak cu a nunter lengmang i cu hmanthlak cu kan hmuhmi khi si. I a ngan 56 in 66 hi a hmanthlak in kan vun zoh si si ahcun 60 in 62 karlak ah khin Bawipa sal kan timi kha Isaiah asilole a zummi hna kan ti lai maw? Cu nih cun Bawipa sal nih cun Pathian pennak kong kha a phuanmi hmuh a si. A bik in 61 hi kan rel a si si ahcun Jesuh Khrih zong nih Luka thawngṭha pali ah khin Pa Pathian nih a fialmi rian aa thawk tikah khan Isaiah 61 kha a lak i Nazareth Manifesto timi Pathian nih thlarau in chiti a ka thuh. Saltangmi hna luatnak ding caah, sifakmi hna bawmhnak ding caah, mitcaw mi hna nih khua an hmuhnak ding caah timi kha Pathian pennak silole vancung pennak kong kha a thanhmi khi si. 59 le 63 in pali ah khin misual mi hna Israel mi hna nih an sual ngaihchihnak i thla an camnak hmanthlak kha a lang i mah cu ah cun 56 in 58 le 65 66 a karlak kan zoh si si ahcun misual mi le zumh awk tlak mi hna Pathian pennak chung i a lut ding le a lut lo ding an i dannak hmanthlak kha a langhter i 66 56 hika zawn karlak ah hin kan hmuhmi cu Pathian biakam innchungkhar kan timi covenant family Pathian nih a biakam chung i a khumhmi hna innchungkhar ah miphun vialte sawm an sinak cucu Jerusalem thar asilole van thar vawlei thar tiah a timi ah a si. Phundang in kan vun chim a si si ahcun Isaiah nih hin a donghnak bik ah a chimmi cu Pathian nih hin a donghnak ah Jerusalem thar, van thar, vawlei thar a sermi a timhtuahmi a um i cu chungah cun Judah mi an si zongah Greek mi an si zongah Gentile mi an si zongah aho paoh kha sawm an si timi kha hmanthlak a langhtermi a si. A tawite na tangah kan vun zoh hmenh lai van thar vawlei thar kong ah hin Isaiah 65 ah kan hmuhmi cu van thar le vawlei thar ka ser hna i hlanlio thil cu philh Hlanlio thil cu philh an si cang lai a ti. Ka sermi Jerusalem thar cu lawmhnak in a khat lai i a mi hna cu an i lawm lai tiah a ti. Cun a ngan 60 ah a vun nolh ṭhanmi cu chun ah ni cu na ceunak a si, a si, si ti lai lo i zan ah thlapa cu na ceunak a si ti lai lo. Bawipa cu zungzal in na ceunak ka si cang lai. Ka sunparnak ceunak cu na cungah a tlang lai tiah a ti. I cucu Pathian nih a hramthawk te i Isaiah hmang i a rak timhmi van thar vawlei thar asilole Jerusalem thar kan timi i a kamhmi miphun hna ca i a kan hmuhsakmi hmanthlak a si. I cu van thar vawlei thar kan timi Jerusalem thar cu Korin kuat hnih panga ah khin Paul nih a timi cu cu inn cu amah Pathian nih a sakmi inn zungzal hmun ding mi inn cu a si tiah a ti. Cucu kan dihlak i zumtu nih kan i ruahchanmi cu si Isaiah nih a rak chimmi hmanthlak kha a si. I cu hmun asilole Jerusalem thar kan timi cu Bethlam kan zoh tikah Pathian sunparnak in a cer a ti. A ceu in a ceu i lungman sung jasper lungvar bantukin a tleu i thlalang bantukin a fim tiah a ti. Cun a vun peh rihmi cu an mitthli vialte kha cu hmun ah cun a hnawh dih hna lai. Thihnak a um ti lai lo, ngaihchiatnak le ṭahnak le fahnak zong a um ti lai lo. Thil hlun vialte cu an lo dih cang tiah a ti. I cucu Isaiah nih a rak chimmi Jerusalem thar, van thar le vawlei thar hmanthlak a si. I cu ahcun Biathlam ah a vun ti ṭhiamṭhiam mi cu sihmanhsehlaw a thurhnawmmi cu khi khua chungah ahohmanh an lut kho lai lo ti. Cu van thar vawlei thar Jerusalem thar ahcun sualnak he luh khawh a si lo. Thurhnawmnak he luh khawh a si lo. Kan minung sinak he luh khawh a si lo i zumhnak le thlarau in a tharmi asilole cu Pathian biakam chung i zumh awk tlak te a nungmi lawnglawng an lut lai ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Kan donghnak in kan vun kal lai i a thawknak i kan chim ciami khan bia vun donghter u sih law. Isaiah kan zoh tikah a min a sullam hi kan zoh sisi ahcun Bawipa nih a khamh ti a si. Isaiah a min hrimhrim hi khamhnak hmanthlak kha a langhtermi a si. Cun Baibal hmanthlak uk 60 le uk ruk a langhtertu a si ti zong kha kan rak chim cang. A ngan pakhat in 39 kan zoh sisi ahcun Biakam Hlun 39 chung i kan hmuhmi Israel sualnak asilole nun hlun, thil hlun, sualnak ṭhatlonak hmanthlak a hei langhtertu khi si. 40 in 66 kar uk 20 le uk sarih kan zoh si si ahcun Biakam Thar hmanthlak a si. Pathian velngeihnak, Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan khamhnak le ruahchannak a kan pekmi hmanthlak kha a si. I cucaah cun Isaiah hi kan chim cang bantukin Biakam Hlun thawngṭha tiah an ti. The Gospel of the Old Testament tiah an ti. Bible a hmanthlak hi Isaiah cauk chungah hin a dihlak in a tawifiang tein a langhtermi hmanthlak a si. Cucaah cun Isaiah cauk kan zoh tikah a biaphuan kan zoh si si ahcun pakhatnak ah sual biaceihnak, sualnak hi biaceih loin a um lai lo ti kha a si. Sihmanhsehlaw Pathian vel kan timi hi a um i cu Pathian vel cu a cohlangmi hna, a zummi hna caah Pathian nih a timhmi van thar vawlei thar, Jerusalem thar, vancung khua kan timi ah khin luhnak nawl a ngeimi kan si ti hi Isaiah nih a chimmi a kan hmuhsakmi a si. Bia kan vun fun a si si ahcun Isaiah nih hin Baibal i a hmanthlak, Pathian nih a kan dawtnak, Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih in a kan tlanhnak, a kan khamhnak hmanthlak kha a langhtermi a si i cucu a chung i cahmai pakhat hnu pakhat chapter by chapter in kan rel tikah Bible hmanthlak a kan hmuhsaktu a si timi he khan rel khawh i zuam hna usih law tutan ah hin kan chim khawhmi cu vial si seh law Bawipa nih a sunparnak caah kan dihlak caah thlua kan chuah piak ko seh. A hmasa bik ah zarkhat chung nunnak, damnak, himnak he lam a kan hruaitu kan Pathian cungah lawmhnak bia chim hmasa kan duh. Nihin Bawipa tlang thiang a phanmi Pathian fanu fapa nan dihlak lunglawm tein kan in dawn hna. Nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Kan sinah mithar aa pummi te an um i cucu theihternak kan vun tuah hmasa hna lai. A hmasabik te ah nihin thawngṭha zong kan chimh ding kan pastor Rengkun Lein Reverend Dr. Biak Hnin thawngṭha chim lai ah kong toi kan chim ṭhan te le zaangfahnak vun kan dir piak ta law kut benghnak hin mipi nih vun lawmh hna usih. Cun Pu Ni Siang Mang a nupi Sung Hlei Par nu le pa Loklung in kan hnu zarh ah khin a fale nih kawhauhnak an tuah piak hna i cun phan Pu Za Hnin le an nu kha zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun te kha vun kan dir piak ta ve te u law. Eh, ka te hi. Kan i lawm. Cun a kum leng in kan ngeih ngaingaimi Pi Neih Thiam Van Bawi Ling nu a rak phan kho cang i nizan ah a vun phan i nihin hi kan sinah a rak i pum kho ve. Zaangfahnak tein a vun dir Van Bawi Ling nu eh lawm. Van Bawi Ling pa cu a khala cu tampi ka chim nan theih ko i hika pulpit ah ka va hmuh ahcun a mui cu ka hmu lam a ha cu ka va hmuh khawh. A ha tleu ngaingai. Kan i lawm taktak kum khat leng Van Bawi Ling pa na ngai maw ka ti ken cu ka ngai ko ti ama nih an ngaih maw ka ti atu la a bawi a ka ngai lo ti i a ngai le ngei lo cu a hnu ah hal ṭhan khawh te si lai. Cun Pu Hrang Hu le an nu Kentucky in kan tlongmi zaangfahnak te vun dir ta ve te u law Pu Hrang Hu le an nu Eh, ka te si. Eh, kan i lawm. Cun Pu Run Ro Thang family Milwaukee in Pu Run Ro Thang chungkhar fe eh ka le khi si. Cun Saza Biak Cin Thang a nu le a pa vun kan dir piak ta ve te u law. Sa Biak Cin Thang a nu le pa. Eh, ka lei khi. Eh. Atu hi ai thuat thuat dawh phun in kan pek rua. Cun state dang in a si Missouri Springfield in a kan tlongmi Pu Hrang Chuan Pu Hrang Chuan e ka te hin. Cun chemistry in PhD zong a kan dih piak i St. Louis, Missouri in a kan tlongmi an ṭialmi fiang tuk lo ka vun rel le ka palh sual na ka rak ka theithiam te law Khamh Bawi Tum Ceng Hrang Khamh Bawi Ceng Hrang eh ka te hi eh nan dihlak cungah kan i lawm. Caan nan ngeihchunmi te ah nihin ICBC Khrihfabu he Pathian thangṭhatṭi dingin nan rak i pum khawh caah kan i lawm tuk. Bawipa nih nan dihlak a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha nan sinah lunglawmhnak bia vun chim hmasa kan duh. Kan fale te lawmhpi an phu ngaingai tiah ka ruat i 2024 le 25 chung i kan fale high school a graduate mi cun college a graduate mi cun master PhD a graduate mi vialte kha kan fale vialte kha aa pum khomi nan um cun vun kan dir piak ta tuah u law a phu taktak ca nu le pa nih lawmhnak kun in beng piak tu hna lai aa pum kho nan um a graduate mi popo kha high school in Ah, pakhat hmanh. Eh, eh, eh. Kan i lawm, kan i lawm. Nan dihlak cung kan i lawm. Cun hinah biakinn a phan kho loin innte a ummi zong an cungah kan i lawm. Hi bantukin kum khat chung nan siangkainak ah Bawipa nan umpi hna, damnak an pek hna, ṭhawnnak, thiamnak zong an pek hna i degree nan kan lakpiak khawh cio caah kan i lawm tuk. Hmailei Bawipa nih thar in lam in hruai kon seh ti kha nan sinah lunglawmhnak vun chim kan duh. Cun nihin kan pulpit hi Pi Ṭial Cer Bawi Nun Sung nu a chuahcam tuak lawmhnak ca le anmah nu annih nuva ṭhitumnak kum 20 le kum hnih tlin lawmhnak caah an fale nih an kan ṭamhpiakmi si. An fale Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Lunglawmhnak ah kan kut vun beng piak ta hna usih. Cun keimah thong ka thanh dih in blood drive timi EC nih rak ceihmi he pehtlai in nihin ah Rhoda nu nih thawngthanhnak a vun kan tuah te lai. Thawngthanhnak lei kap ah ka vun kal lai i pum dih ah pabu patung no hna nih T-shirt ka a leng ah khin an kan zawrh te lai i cucu aho paoh nih bawmh i zuam cio hna usih ti kha vun chim ka duh. I EC sia Khrihfa bu zong nih kan ruat thiam u law kan hnuzarh EC chuahpi ding ah khin tlam a rak tling deuh rih lo. Nihin i chuahpi ding ah le a vun tlai deuh caah khan zei si poah ah Khrihfabu chung ṭhiamṭhiam cio kan si ko caah tiah EC nih theipi lem loin hin ah thawng kan vun thanhmi si a ruah zia i thiam hram hna usih. Pumdin leng hallway khin an zuar te lai i cucu cawk bawmh i zuam cio hna usih ti kha sawm kan in duh hna. Cun Reverend Dr. William Kheng Chum Bik nih cauk a chuahmi kan hnulei ah khan vui khat kan rak zuar piak cang. Atu a vui hnihnak a chuah ṭhan i Leviticus, Number le Deuteronomy a si. A tlangpi cu Pathian bia nikhat dal khat in rel ti khi si. Hihi Bible ca a biapi ngaingai an si. Leviticus, Numbers, Deuteronomy hi a biapi ngaingai mi si. Hihi cawk rel ahcun Bible tampi cu kan i fiang ngaingai hnga ti khin keimah zong nih ka zumh. I cucaah cun hihi pumdin leng ah khin an zuar te lai i bawmh i zuam cio hram hna ti zong kha vun chim vun than kan duhmi si. Nihin hi Pastor Biak Ṭha Hnem Michigan Grand Rapids CBC Khrihfabu ah cawnpiak in atu hi a um lio si. Nihin zong thawngṭha chim lai, zanlei an ra kir te lai. Thlacamnak he thei hna usih ti kha vun chim kan duh. Cun kan cha chairman le kan pastor, Pastor Lal Cung Awi nihin hi Zotung Khrihfabu nih an biakinn awn an kan sawm caah an pahnih tein cu cu an va telpi lio hna si ti kha hika hin thawngthanh ka vun duh. Tuzarh Sunday ah Pastor Lal Cung Awi le kei hi kan i pum te lai lo. Kan dam ahcun ar ar inn le a ummi Pu Kennedy a fale minung pahnih tipil in ding an si caah tuzarh Sunday hi kanmah pahnih cuka lei ahcun kan va kal te lai. Cun atu lio ah hin ṭhitumnak a um lengmang i kan gym ah khin khi theih kha ṭha tiah ka ruah caah AC aircon um rih lai lo. A linh zong ah kan in rih hau. Kan aircon gym pi aircon khi fencing pi kha an boh i mah vialte pi kha an tan i an fiar ko. Khuaruahhar ngaingai khi si. I mah cu insurance kan chawnh hna i thong 50 hrawng a dih ding si. Ca cu insurance kan chawnh hna hi atu insurance he kan i chawn cuahmah lio si caah zei can a rauh lai kan hngal lo. Cucaah cun Jimmy kan hman tikah a linh ah tikah a rawk mi nih an kan fiar piak ti tu khi kan thinlung te kha ruat hna usih law zung rianṭuan lei pawl hna mawhchiat le vuivai kha um lo ding caah mah cu thawng than ka duh. Cun mah zong cu an kan fiar piak. Kan i pum chung lila kan motor zong ka fiar boh a um caah hin zan si lo chun zong a um caah hin zei si poah ah EC nih keih i tuah ko seh ti si. Nan lupa khin tung kan bunmi khin nan khuaruah har lai tiah ka ti caah khin ka thanhmi si kaw keih pathum ah aw chuah lunak pathum ah khin keih kan tuah cang lai i tawhrenhnak kong kha nihin EC nih an cei te lai i zei caan dah taw kan hren lai, zei caan dah kan on lai, zeitin dah lu si te lai ti vialte kha cu nihin EC biachahnak in hmaizar ah tlamtling tein thawng kan thanh ṭhan te lai. Nan rak lupa i tung ai bunhmi kha nan khuaruahhar lo. Khrihfabu i himnak ding caah keih ser dingmi si ti kha cute cu vun chim ka duh. Cun a donghnak ah elementary school sorkar min peknak kha nihin hi a donghnak si. Kan fale tang thum le tang ruk kan ti ko rua. Tang ruk cu ka theih. I khi nan fale bawlung chuih ding i min rak pek piak u kan timi kha nihin hi a donghnak a si lai i cun ah ka fa ka min ka pek piak le pek piak lo kai fiang lo ti ahcun kha ṭuanvo ngeitu hna sinah ṭha tein va check khawh va hal khawh a si ti kha a donghnak a chim kan duhmi si. Tampi kan i lawm. Blood Drive lei committee in thawngthanhnak caan ṭha ka hmuh caah kaa lawm. Zeiruangah blood drive hi kan rak tuah timi cu kan pastor pa nih a chim cang ko caah a ruang ka rak chim ti lai lo. I hi blood drive tuahnak a tlamtlinnak ding caah ṭuanvo a kan lakpiaktu Dr. Nun Mawi cung zongah lawmhnak tampi kan nei. Cun dawh ngai in thawng a kan thanhpiaktu media kan fale cung zongah lunglawmhnak kan nei. Thawng rak thanh a si ko na tein khika khin ṭial dih awk a ṭhat lo caah keimah ka rak dirnak hi a si. I ani le a caan cu tu kan hmuh bantuk hin June thla ni 20 si ma khi khi cacawn ning ani si hlut a duhmi cu khunh te zong kha nan rak i lak hau te lai. Pakhat in paruk tiang si lai. Local center a si lai. Mah ni khi Waiting a um caah khan parking kha local center lei ah khan hman a si te lai. Cun minung hi 40 tiang kan herh i 40 tiang kha min pek khawh a si te lai. Cun a kum cun kum 16 in a cunglei nih thi kha hlut khawh a si. I asinain upat lei kha kum zeizat tiang nih hlut khawh timi tu kha biafiang kan theih rih lo i kan theih in a rang deuh in thawngthanh khawh kan i zuam te lai. I kum 16 nih thi hlut a duh si ahcun nu le pa nih hnatlakpinak kha min thut piak a hau te lai. Sinain kum 17 a tlin ahcun amah hnatlaknak tein hlut khawh a si lai. Cun min pek ningcang cu anmah company nih khan link tein rak kan kuat te lai i maka link te ah khan min pek khawh si lai. Cun a tlin lo zongah khan atu June thla ni 8 le June thla ni 15 khan a tlin hlan lo pumh dih in hallway te ah khan kan rak ṭhu te lai i min pek khawh a si te lai. I cun hi kong he pehtlai in hal awk tete le theih lomi um sual ahcun kan pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi sinah thawng hlat khawh si te lai. Tampi ka lawm. Baibal ka rak rel ta lai. Na ral an teitertu Cungnung Bik Pathian cu thangṭhat si ko seh, a ti. Cun Abraham nih hranchaw a lakmi vialte cheuhra cheukhat a pek. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an bo i an fir khawh lonak vawlei ah an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an bo i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw umnak ah nan lung zong um ve lai. Thla kan cam hna lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian, tuzing na ceu dawh zong damnak hnangamnak he lamnak kan hruaimi kan hmuh tikah na sinah lawmhnak bia kan chim, na min thangṭhatnak um ko seh. Sunparnak lianngannak vialte nangmah ta si ko seh. Upatnak vialte nangmah ta si ko seh. Hika hmun kan rat tikah hin Bawipa, nangmah lawng hi sunparnak pek awk tlak le biak awk tlak le thangṭhat awk tlak na sinak kha na kan hmuhter caah na sinah kan i lawm, na min kan i thangṭhat. Tu zingka caan zongah Bawipa na fale tete hika hmun ah kan rat tikah kan taklawng in si loin Bawipa nangmah nih ngandamnak thluachuahnak kan pek, ṭuan hawl khawhnak thluachuahnak kan pek. Calawng si lo Bawipa nangmah nih Bawipa na muisam cuang ding le Bawipa nangmah thinlung hmu kho ding le nangmah na ṭhatnak le na dawtnak le nangmah na siannak thluachuah hmu kho ve ding in tiin Bawipa nitinte kan nunnak lam na kan hruaimi chung in Bawipa nangmah sinin kan hmuhmi le nangmah nih na kan pekmi a si ti hi kan thei i kan hmuh i Bawipa na sinah hin kan rak put ṭhan. Bawipa nangmah nih a thiang bik in nangmah nih na kan cohlan piak lai ti hi kan zumh caah na sinah kan i lawm ne min kan i thangṭhat. Bawipa petu chantu vialte hi Bawipa taksa thinlung thlarau damnak an cungah tlung ko seh. Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. Oh, hallelujah ka Pa. Nangmah nih Bawipa hi ka hmun i Bawipa nangmah sinah a pe kho rih lomi vialte hna zong nih an nunnak ah hin Bawipa nangmah nih na thiang thlarau in nangmah nih rian rak ṭuan law nangmah nih na dawtnak zeitluk in dah Bawipa nangmah sin i hi bantuk i peknak lei ah hin Bawipa thinlung ruahnak le Bawipa damnak a um ti hi an pemh khawh ve nak ding ca nangmah thiang thlarau in an nunnak ah rian rak ṭuan ko te na zaangfahnak kan nawl ṭhan. Bawipa a dam lomi vialte hna zong nih damnak tling an hmu i Bawipa ṭuan hawl khawhnak an hmuh khawhnak ding ca zongah thla kan cam ṭhan. Bawipa tuzing ka caan zongah kan nunnak kan chaw kan zeizong vialte hi Bawipa nangmah sinah kan chanh. Fapa Jesuh min na sinah lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuzing caan ṭha ka petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka sak hnga dingmi cu teitu kan si lai ti si. Kan pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi nih a phuahmi a si. Nitin kan lennak leicung hi Satan penmi ram a si ruangah kan nunnak taksa nih a tuar kho lo tiangin tukforhnak kan in ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak lungre thei vansannak phunkip le a caan caan ahcun takpum dam lonak in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si caah voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in a kan hruai sualnak thong a kan tla tawn. Leicung ngei le chia chaw le va taksa saduhnak phunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin manin Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le thi le cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le ti le cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu chun thawngṭha a kan chimhtu konglam tawite ka vun chim ta lai. Bulletin ah kan hmuh bantuk khan a min cu Reverend Dr. Biak Hnin a si. Fa pali a ngei i nu pathum le pa pakhat si. A fanu bik hi Deborah an ti caah Deborah pa ti zong in ti khawh a si. Rengkun a kan khualipi Lai Baptist Church ah pastor kum 20 kum thum a kan ṭuanpiak cang a kan ṭuanpiak liomi a si. I tutan hi ka ratnak hi a fanu a hniang bik va ngeih ding si. Cu ah cun sawm i Bawipa ṭha visa tlamtling tein a hmuh i a fanu ṭhitumnak telpi dingah hika hmun ah hin a rak phan khawhnak a si. Amah hi India ah Bible siangkai ai thawk i hika hin Sama Olivia le Pu John Thang he khin Bangalore ah 91 hrawng khin a rak thawkmi a rak kai hmasa an si. Madras India in BTH a dih hnu ah Singapore ah MB, MBS a dih. Cun Korea in MTH a dih i Central Theological Seminary kai Kansas ummi US in dimin a kan dih piakmi si. Laimi ahhin cun kan pa ngaingai pakhat a si. Hi bantukin a fanu puai ah a rat caan te he nihin thawngtha chim dingin caan a vun kan pek khawh caah hin a cungah lawmnak tampi kan ngei. Pathian nih an hin zong hmang sehlaw tuhnu hmailei Pathian rian a ṭuannak vialte chungah umpi seh lam hruai ko seh ti kha Khrihfabu nih a cungah lunglawmhnak kan vun chim khawhmi te si sehlaw lunglawmhnak he kutbeng buin vun sawm hna usih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu zing atu bantukin nan hmai ah Pathian thawngṭha bia chim khawhnak caan ṭha ka hmuh caah Pathian cungah ka lung ai lawm, nan dihlak cungah ka lung ai lawm ti kha hmasa bik a vun chim ta ka duh. Cathiang kan rel colh lai, atu zing kan dihlak kan i hrawmṭi dingmi. Kan pumhruaitu nih ai thimmi kha tuzing hi Pathian nih a kan duhpiakmi si rua khakha kai thimmi a si ve. Johan dal li cang khat in cang Johan dal li kha chim kai tim natein a zapi te a sau tuk lai caah cang 20 le cang khatnak khan ka rel lai. Jesuh nih cun a thawh i, Minu, na chimmi cu ka chimmi cu zum. Mi nih Pa cu hi tlang ah siseh, Jerusalem ah siseh an biak lo caan a phan lai. Nannih Samaria mi nih cun nan biak mi kha nan nan hngal taktak lo. Kannih Judah mi tu nih cun kan biakmi cu kan hngalh. Zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sinin a rami a si. Sihmanhsehlaw Pathian cu biatak a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin A biami hna hi Pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si, tiah a ti. A dang pakhat ka vun rel chap lai. Close dal hnihnak caang thum. Khrih cu Pathian fimnak le hngalhnak aa thupmi hunnak tawh a si. Khrih cu Pathian fimnak le hngalhnak aa thupmi hunnak tawh a si. Cathiang kan rel, kan theih ṭhanmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak seh. Lunglawmhnak vun nawl ṭhan ka duh ko. Atu zing atu bantukin ICBC Khrihfabu ah Pathian thawngṭha chimnak caan ka hmuh hi Pathian tinhpiakmi zong a sik lai. Cunin hawikom hna hika rianṭuantu dawtnak le tlaihchannak le zawnruahnak zong a si lai. Cunin atu bantukin Pathian nih lam keimah a ka hruainak ai pehmi langhnak zong a si lai ti kha atu zing caan ah hin cucu vun chim ka duh. Kannih Kawlram lei in American lei kan in cuanh hna tikah hin American phak i a hlei in Indianapolis phak in Indianapolis ah Pathian rianṭuantu nih ICBC i thawngṭha chimnak caan hmuh hi Congress i speech pek hmuhnak in a har deuh an ti. Cucu ka zumh pah ko. Mega church nan si Indianapolis ah atu bantukin ICBC can hmuh cu ICBC caan ka hmuh ve thawngṭha ka chim kho ve ti kha cucu Pathian thawngṭha chim Pathian bia chim a si ko na tein minung lei kap in i porhlawtpi ding dengmang khin kan ruah caan kan hngalh caan khi cu bantukin a um. Cu tluk in cucu nan sinah lunglawmhnak kha langhter ka duhnak a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Caan a ka petu ka rianṭuan hawi pastor le vialte nan dihlak cungah hin ka lung ai lawm. Atu zing thawngṭha ngaih ding in a rami nan dihlak zong nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha vun langhter ka duh. Reverend Tluang Thang nih introduce kha a vun ka tuah ko cang natein tlawmpal te vun chap ka duhmi cu ka fanu hi ZBC member a si i atu hi nanmah IBC ah hin vun i ṭhial ding in a um caah cu vun a vun i ṭhialnak ding zong cu atu ti bantukin va ngeih ding kha a si caah a va ding cu hika i nan Khrihfa upa Amos Kam a fapa Pa Tluang Rosal Tluang he khan cucu atu hi timhlamhnak ngeih cuahmah a si caah ZBC in ICBC ah a vun i ṭhial ding ka fanu kha a si caah cu ahcun keimah zong ka ratnak hi si i ka fanu te thawngin nihin ni ah hika hmun ah ka vun dir tikah hmailei ahcun ka fanu cu ZBC member in nanmah ah aa vun i ṭhial ding si caah Z ICBC rim tlawmpal te ka nam cang rua tiah ka ruat. A tampi cu a si lo. A tlawmte khi ICBC rim kan nam cang rua tiah ka ruat i cu zong cu ka vun i lawmhnak kha vun langhter, vun chim ta ka duhmi a si. Atu lio kan ram thil a sining he pehtlai in a hlei in American visa hmuh hi a har ngaite, a har ngaite. Keimah hlan deuh ah hin upa theihhngalhmi a dang tampi an um. Cu lakin pastor hrimhrim zong American visa a sawkmi an um i cu visa an sawknak ah visa sawktu hna tanzung ah officer nih an timi hna cu zeitin nan ti hna ti ahcun atu lio caan hi visa kan pe lo ti kha an bialehmi a si. A dang a dang zei khan hal lo, an hal hna lo. Zei ruang ah dah zeitin in dah ti bantuk pawl zong kha zei bantuk document dah zei ruang ah dah ti bantuk khal bak hi um loin visa interview an luh ah khin atu hi cu visa kan pe bak lo ti bia kha an chimh hna i cuticun an khirh ko hna. Cuticun um a si. Cu lio caan ah kei atu bantukin ka fanu va ngeih ding a si caah visa ka vun hmuh tikah hin hika ka rat tikah hin Pathian dawtnak, Pathian lamhruainak a si. Visa interview ka luh tikah visa interview i a tuahtu nu officer nu nih zeidah American ah na ti lai, zei ah dah zei ca dah American kal na duh a ka ti i ka fanu va ngeih ding a si caah a ka ti i ha very good kan lawmhpi a ka ti a ka pek cang lai ti kha ka thei colh. Mah cun a ka pek cang lai ti ka ka theih colh i amah nih a ka hal ṭhanmi cu ziah nangmah lawng cu na kal a nu tah kal a duh ve lo maw a fanu na fanu va ngeih ahcun a ka ti maw ka thin mah lai hi rak hngalh ning law tuan ah na ka chim lo ka ti lai ka ti. Cu bantukin a harmi sining chungah visa atu bantuk ka hmu hi Pathian thluachuahnak, Pathian lamhruainak a si ti kha cucu vun langhter ka duhmi kha si. A zeidang zeidang ka si lo, Pathian dawtnak, Pathian lamhruainak ruangah a si ti kha atu zing caan ah hin vun langhter ka duh. Atutan ka rat i ka tlunnak hi nan Khrihfa upa Philip Nivung amang pa te inn ah hin ka tlung anmah sinah hin ka um i tuan kuai ka u si i amah nih briefing a ka pek ta nan pulpit cung i kai ding caah hin i cucaah briefing a ka pek ning te ahcun Sunday school hi suimilam pakhat ah an chuak lai a ti. Suimilam pakhat an chuak lai i cucaah cun suimilam pakhat an chuah hlan ah hin dih khawh naa zuam lai. Khat caan kha na ching lai i cuti lo ahcun tuan tuk ah na di si ahcun hngah kha an har a ti. A tlai tuk ah na di ahcun ah kan i su di ngakchia le vei he cucaah cun mah caan kha na zoh lai cucaah cun a sau tuk na chim lai lo a tawi tuk zong na chim lai lo ka ti ka si cucu a karlak ah zeitin in a sau tuk zong chim lo a tawi tuk chim lo vun tuak tan ding kha karlak lo ngai zeitin in dah ka um lai natin ka ruahmi cu kai tinhmi a dih tiang tu cu ka chim ko lai ti kha kai tinhmi a si i cucaah cun atu zing caan ah hin vun langhter lawmhnak bia vun pakhat te vun ka vun hrelh sualmi cu zei si tiah cun atutan ka rat ah hin Van Bawi Ling nu a rak in phorhtu hna kha ka si chih atu na introduce an tuahmi kha mah kha kha an pa bak nih hin Rangoon hrimhrim in biatak tein ca a rak ka kuat hetchet tiah a rak ka vei i cucaah cun tu hi keimah nih ka rak in phorhmi hna si Van Bawi Ling nu kha timi kha mu cuti ahcun anmah hi a fel taktak khuaruahhar khi si a phiat let fawn keimah zohkhenh ding keimah phorh ding khi sinatein amah tu hin a ka zohkhenh i Van Bawi Ling nu hi a mak taktak mi nan nu a si te lai ti kha vun chim ka duh ka lawm. BC 470 hrawng in atu tiang hrimhrim BC 470 in atu tiang hrimhrim philosophy pakhat a rak chuak i cu philosophy pakhat a rak chuakmi cu atu tiang cu philosophy cu a sang bik a ṭha bik tiah ruahmi cu I know that I know nothing Socrates nih a rak chimmi bia. Ka theihmi cu zeihmanh ka theihmi a um lo, ka hngalhmi zeihmanh um lo. Cucu ka theih ti hi Socrates nih a rak chim. Cucu nihin ni tiang cu philosophy cu ruahnak cu a sang bik ruahnak mi vialte nih kan i lak ning, kan i cawn ding tiah nihin ni tiang ruahmi a si. I nihin kan chan hi AI chan kan vun phan i cu bantukin nihin ni nan nih American lebang hi cu second heaven an in ti hna caah kan in ti phah hna caah cu bantukin second heaven tluk in a simi ah nihin zei paoh a tling zei paoh a ṭha dih a tluang dih a hmaan dih zei paoh hi American ah hin a si kho dih tiah kan ruahmi kan in ruahmi hna a si i natein i ralrin ngai a haumi a um tiah ka ruahmi cu zei paoh ka theih dih tiin ruah sual hi cucu nan i ralrin ding a si rua tiah ka ruah. Nanmah lawng si lo kanmah aho paoh hi zeihmanh ka thei lo ti tu hi a rak ṭha deuhmi kha a si nain nihin ni vawlei ah hin zei ka hngal dih ka thei dih ti bantuk i um hi cucu kan i ralrin deuhmi tu hi a si tawn. Atu ka ti bantukin AI chan a vun si tikah hin nihin ni ah hin thil a lomi a tam tuk cang. A taktak a lomi a tam tuk cang. A si rua tiah kan ruahmi a si lomi, a si dengmangmi thil a tam tuk cang. Cucaah cun Cu bantuk chan, cu bantuk sining i kan vun um chinchin tikah hin Pathian zumtu, Pathian mi fa, Pathian mi fa hna kan nunnak zong ah hin cu bantukin kan hngalh taktak maw, a si taktak maw, a hman taktak maw, a dik taktak maw tiin nihin ni ah kan zumhnak le Pathian kan bochannak le kan i tlaihmi Baibal in nichiarte kan nunnak ah hin kan i tah lo sual i cuah kan dir lo sual a si ahhin cun a kan hleng khotu ding, a kan mersan khotu ding thil hi an tam tuk. Kawlram ah a um ngaimi cu zei dah si kan ti si ahcun American zong bantuk te hin Kawlram zong ah hin online in thil i cah thil kuat hi a si i cu ahcun zeidah a chuak ngai zeidah um ngai ti ahcun cin ṭheh de timi hi si. Cin ṭheh de timi cu tu bantukin an cawngiami kha a dang, kan cahmi hna thil kha a dang, kuatmi kha a dang. Aa lo ngai ṭung, a ṭhami lo ngai ṭung, natein kan sinah a phak tikah an cawngia taktakmi kha rak si ti loin aa lomi a si dengmangmi ti bantuk kha thil um caah cucu nihin ni ah hin kan i ralrin ngaimi thil a si. Cucu Kawl holh in cin ṭheh de an ti i thil pakhat khat um tikah cin a si ko lai ti tikah cun i ralrin ding a si cang timi kha um. Cucu nihin ni vawlei kan caan le kan chan thil a kalmi thil a sining ah hin cin ai telmi a ṭuh bantuk thil a simi a sit reality a ro ngai na tein reality bantukin thil a langmi thil a um tukmi a ummi a um caah hin kan i ralrin ding hi a tam ko rua ti kha cucu chim ka duh. Gospel pali, Bible pali chung i Gospel Matthai, Mark, Luke le Johan chung kan zoh tikah Jesuh Khrih chimmi bia lawng te a si. Jesuh Khrih kong lawng te a si. Cu nak hmanh in kau deuh thuk deuh in kan zoh a si ahcun atu zing Jessica pa nih a kan cawnpiakmi Bible hmanthlak, Biakam Hlun, Biakam Thar a zapi te huap kha zei ah dah ai va su, zei ah dah cucu a va langh kan ti si ahcun Jesuh Khrih ah hin a tling. Jesuh Khrih ah hin hi vialte Biakam Hlun a rak i tinhmi in Biakam Thar ah cu vialte fulfill a tlinternak hi Jesuh Khrih ah hin a tling dih ti hi cucu Bible nih a kan cawnpiakmi si i cun cu bantukin atu nai folk gospel pali chung kan zoh tik zong ah hin Jesuh Khrih nih zeidah a tuah? Jesuh Khrih cu keimah cu Pathian fa ka si ti i vawlei ah a rat i vawlei mi a kan chimhnak, a kan hngalhternak keimah hi dakaw vawlei khamtu cu ka si cu, nanmah ca i a rami cu keimah hi dakaw ka si hi ti hi cucu Jesuh Khrih nih a kan chim duh bikmi a si. Cu he pehtlai in atu zing ka relmi Johan dal linak zong hi a tuanbia ka tawite kan vun rel kan vun zoh ṭhan a si ahcun Samaria minu le Bawi Jesuh Khrih Jesuh Khrih nih khual a tlawnnak lam i Samaria ram kha a pal pah i tikhor ah tithan awkah a rak rami Samaria minu he an i tonnak bia kha atu zing kan relmi kha a si. Hi tuanbia nih hi real account a rak cang taktakmi Jesuh Khrih khual a tlawn lio ah a rak ton taktakmi thil a si kha Bible nih a kan chim i cu nih nihin ni ah kan caah zeidah a chim duh, zeidah a kan fianter duh, zeidah hi nihin a kan chim duh kan ti si ahcun Jesuh Khrih cu ahodah a si? A tawnmi nu Samaria minu he an i ton tikah an i tonnak in zei thil dah a chuak? Zeidah thil a cang? Jesuh Khrih nih zeidah hngalhter a duhnak kha cucu hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. A tuanbia kha a zapi tein rel chim ti loin mah Samaria minu le Jesuh Khrih tikhor i an i tonnak he pehtlai in atu zing caan ah thil pali in chim ka duh. A pakhatnak, Jesuh Khrih nih Samaria minu a tawn timi hi a pakhatnak ah chim ka duh. A pehtlaih. Zeicaah dah cucu a pehtlaih timi kha a tanglei ah khan pakhat hnu pakhat in kan hmuh lai. Jesuh Khrih hi kan chim cang bantukin hi vawlei ah a rat tikah hin minung hna kan sinah a ratnak hi amah cu Pathian fa a si, amah cu mikhamtu a si, tlantu a si, a sinak theihnak ding, theih khawhnak ding caah, hngalh khawhnak ding caah khin Jesuh Khrih nih hi vawlei cungah a rat a si bantukin hi minu zong nih hin ahodah a si ti hngalhnak ding caah fiannak ding caah khan Jesuh Khrih nih hin amah Samaria minu kha pehtlaihnak a tuah ti kha cucu a pakhatnak ah chim ka duh. Cucaah cun atu zing caan ah hin dawtmi u le nau hna Jesuh Khrih nih pehtlaihnak an tuahmi na si cang maw si cang lo? Jesuh Khrih nih an pehton an pehtlaih cangmi na si maw si lo? Cucu a biapi ngaite. Nihin ni ah Jesuh Khrih nih an pehtlai rih lomi, an tong rih lomi na si sual a si ahcun cucu ruah ding ngaingai, i tuak ding ngaingai a si. Jesuh Khrih nih hin Samaria minu kha pehtlaihnak a tuah. Relationship, relate a tuah. Zeitindah a tuah? Tikhor ah Samaria minu a kong voi tampi kan theih. Zei bantuk minung dah si ti kha Bible phungchimtu nih voi tampi a kan chimh, kanmah zong nih kan rel. Mi hmai ah a chuak ngam lomi, a caan zong in a hmun zong in a chuak ngam lomi kha a si caah cu bantukin a vun a, Jesuh Khrih nih cu bantuk a si tikah a khualtlawnnak in Samaria minu kha Bawi Jesuh Khrih nih pehtlaihnak a tuah ti kha a hmasa bik ah chim ka duh i cu bantukin atu zing caan ah hin Bawi Jesuh Khrih nih nihin ni ah hin nangmah zong keimah zong hi pehtlaihnak tawn a duhmi kan si. Jesuh Khrih nih tawn a duhmi lawng te kan si. Khoika dah kan tawn? Bawi Jesuh Khrih nih Samaria minu cu a khuallam in tikhor ah a tawn. A si ah tah nihin ni ah hin nangmah tah khoika ah dah an tawn lai? Na coka ah maw, na rianṭuannak hmun ah maw, na motor ka mawnghnak ah maw, khoika ah maw, khoi zeidah khoika ah dah Jesuh Khrih nih tawn an duh. Jesuh Khrih nih hmuh an duh ko. Cucu i hmuhnak le i tawnnak kha first step a si. An i hmuh an i tawn hnu lawnglawng ah zeidah a cang kan ti si ahcun i chawnh i biaknak kha a chuak. An i hmuh an i tawnnak in Jesuh Khrih nih a chawnh minu kha ti din khat in ka pe a ti. Cucu Jesuh Khrih nih minu approach a tuah a tawnnak kha a si. Ti din khat in ka pe a ti. Chawnh biak hi a biapi taktakmi a si. Rian kan ṭuannak ah kan i chawnh sasai lo, kan i biak sasai lo. Kan nupi le kan fale kan innchungkhar ah hin i chawnh sasai lo, i biak sasai lo i um hi a har taktak. Rianṭuannak hmun zongah rian a ṭuanṭi ding a si komi, hawikom a si komi, boss te a si komi maw, hawi le kom he maw, i chawnh lo huaha bantuk, i biak lo huaha bantuk in i ngiat i ngiat i um phun hi a har taktakmi a si. Cucaah cun i chawnh i biak hi a biapi tuk. Jesuh Khrih nih cu bantukin Samaria minu hi ka ngamh seh, ka tlaihchan seh, ka thei seh, ka hngalh seh a ti tikah chawnh biaknak in a thawk. Cucaah cun kan i chawnh a hau, kan i biak a hau. Jesuh Khrih he zong kan i chawnh a hau, kan i biak a hau. Kan i chawnh kan biak hnu lawng ah hin zeidah kan si timi hi theih khawh a si, hngalh khawh a si. Kan i chawnh lo le kan i biak lo a si ahcun kan i hngalhnak hi a vuavap sawsawh in a si lai. Natin nan ka chawnh si ahcun nan ka theih deuh lai. Kan chawnh hna si ahcun nan sining ka theih deuh lai. Cucu minung kan i pehtlaihnak a si. Jesuh Khrih zong nih cu bantukin pehtlaih a kan duh. Cucaah cun i chawnh hi a biapi. Nu le pa hna, u le nau vialte hna, Jesuh Khrih hi kan chawnh ding a si. Amah nih hin a kan chawnh peng, Bible bia in a kan chawnh peng, hla in a kan chawnh peng, kan theihmi le kan ngeihmi in a kan chawnh peng. Kanmah nih kan chawnh ve hau. Kanmah nih kan chawnh ve hau. Kan i chawnh a hau. Kan i chawnh lawngah kan zeidah kan si timi kha theih khawh a si. An i chawnh lawnglawng in dakaw Samaria minu zong nih zeidah a ti? Nangmah cu Judah mi pei na si cu, kei cu Samaria pei ka si cu. Zeitin in dah ti cu kan pek khawh lai ti kha cucu i hngalhnak kha si. I cu ca cun kan i chawnh a hau, pakhat le pakhat kan i biak a hau. Jesuh Khrih nih chawnh a kan duh. I chawnh i biaknak in zeidah a chuak kan ti ahcun kan santlaihlonak kan ane chet kan ata chet zong hi i theih khawh a si. Jesuh Khrih le atu bantukin Samaria minu an i chawnhnak in zeidah chuak kan ti si ahcun i theihthiamnak le i hngalhnak le kha zeidah chuak kan ti si ahcun nangmah cu timi le kanmah cu timi kha thil a um. Nanmah cu Gerizim, Gerizim tlang ah a rak bia tawnmi pei nan si cu. Kanmah cu Jerusalem ah pei Pathian a biami cu kan si cu. Nangmah cu keimah cu timi kha thil kha cu nih cun a langhter. Cu nih a vun fiantermi cu aw cu fianternak nih Cu bantukin thil a si caah, cu bantukin thil um caah a zei zawn ah hin dah kei hi kai ṭhum deuh lai, a zei zawn ah hin dah kai sersiam deuh lai, a zei lei hi dah kai mer deuh a hau lai ti kha cu nih cun a langhter. Nannih cu Gerizim tlang ah Pathian nan biak, kannih cu Jerusalem ah kan biak. Natein Bawi Jesuh Khrih nih a timi cu cu bantukin Gerizim tlang zongah Jerusalem zongah biak hau loin Nan umnak, kan umnak khoika hmun paoh ah hin thlarau le biatak in biak caan a phan lai tiah a timi Jesuh Khrih nih a chimmi kha thlarau le biatak tiah atu zing chairman nu zong nih a rel i atu nai ka vun rel ṭhanmi kha a si. Cucu hngalhnak kha a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, Jesuh Khrih nih hin a tawnmi, Jesuh Khrih he ai chawnmi, Jesuh Khrih chawnnak le i tawnnak in zeitin in dah ka nun hi kai sersiam lai? Mi nih nangmah cu timi, mi nih keimah cu ai timi kan sinak hin a zei hi dah ka kal tak lai, a zei hi dah kai thlen awk a si, zei dah kai sersiam awk a si ti hi kan i theih, kan i hngalh a hau. Cu hnu lawnglawng ah, cu vialte i fian hnu lawngah i cohlannak le cu i cohlannak i fiannak taktak timi kha a chuak kho i cu fiannak a chuahmi nih cun zeidah a va thlen rih kan si nun thlennak kha a chuahter. Jesuh Khrih he an i chawnh, an i biak dih hnu in cun aw Messiah pei a si hi ti a thei tikah cun minu nih Jesuh Khrih a cohlan tikah cun thlennak ah a hman. A nunnak ai thleng Samaria minu kha Bawi Jesuh Khrih he an i tawnnak in Bawi Jesuh Khrih he cu bantukin a nunnak ai thlen tikah cun ai thlengmi nunnak cu Bible nih a kan chim ti lo ai pehmi nunnak cu thlen nun in a nunnak um ko cang lai. Cucaah cun dawtmi u le nau vialte hna atu zing caan ah hin sawm kan duhmi hna cu Jesuh Khrih he ai tongmi Jesuh Khrih he ai chawn ai biami Jesuh Khrih pehtlaihnak a sermi kan si a si ahcun kan nun hi ai thleng ko lai. Kan nun ai thlen a si ahcun Kolos a ngan pahnih chungah kan rel bantukin Khrih cu Pathian fimnak le hngalhnak ai thupmi hunnak tawh a si ti bantukin Jesuh Khrih kan ngei cang a si ahcun Jesuh Khrih kan nunnak nih kan nun a kan hruai ahcun ai thupmi vialte onnak tawh a si lai. Hngalh lomi vialte kan hngalhnak le cu bantuk Pathian nih a kan tinhpiakmi chungah Jesuh Khrih nih hin kalter nunter a kan duhmi a si ko timi hi atu zing caan ah hin Pathian bian hrawm kan duhmi na si. Kan dihlak ca Bawipa nih a than thluachuah a kan pek piak seh. Ka lawm. si tikah a cungah Bawipa a um. Thlacamnak thiang he a min in kan i pum i zeitluk in dah kan i lawm. A zummi hna caah cun a sunglawi bik. A cohlangmi hna caah a sunglawi bik. A min in kan i pum i thluachuahnak kan hal lioah kan thlacamnak a cohlan. A sunparnak chungin ceunak phuntling a ṭum, kan ruahchannak zor hmanh seh. A dawtnak a ngan ruangah teinak kan hmu lai, amah he kan um caah. A zummi hna caah cun a sunglawi bik. A cohlangmi hna caah a sunglawi bik. A min in kan i pum i thluachuahnak kan hal lioah kan thlacamnak a cohlan. A kan hruainak kan zul i kan hna a ngamter, kan chungah lawmhnak a khat. A hmunmi a kut in a kan huhphenh zungzal ti cu fiang tein kan zum. A zummi hna caah cun a sunglawi bik. A cohlangmi hna caah a sunglawi bik. A min in kan i pum i thluachuahnak kan hal lioah kan thlacamnak a cohlan. Biatak hngalhnak in a vel chungah ṭhang u sih, hnangamnak tling ngei u sih. Siangpahrang inn ah zatial tlai in kan leng lai, lawmhnak a dong ti lai lo. A zummi hna caah cun a sunglawi bik. A cohlangmi hna caah a sunglawi bik. A min in kan i pum i thluachuahnak kan hal lioah kan thlacamnak a cohlan. Pa Bu kan secretary nih thawngthat awk te pakhat van chap awk a ngeih caah cucu ka van chap ta duh. CYO hruainak in patung no pawl soccer bawlung chuihnak kha atu ah kan secretary nih a chimmi vialte ka van hrawm dih cang i May thla 30 nikhat in June thla nikhat khi Saturday khi ah khin zuamnak bawlung chuihnak um lai. Nu le pa hna nih thazaang pe cio hna usih tiah kan in sawm hna. Cun atu pumh dih hin secretary nih a chim cang bantukin angki zuar le kha um lai caah hi kong ah hin laklawhnak te um caah hin Khrihfabu nih ruat thiam ko hna usih law kan caan a van i te tuk caah ti te zong kha van nawl ta ṭhan ka van in duh hna. Zun kha tah fangkul a si lai i cun zun hnih zun thum deuh cawk a duhmi kan um ahcun discount zong um te lai ti te kha van chim nolh ta kan duhmi a si. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. Zeizong vialte a ser uktu Bawipa kan Pathian na cungah kan i lawm hringhran ko. Hi ni ceu dawh na thawhṭhan ni sunglawi kan phanh hi Minung kan sinak in phanh awk a tlak caah kan phanh a si lo. Co awk kan i tlak ca zongah kan co a si lo i nangmah thluachuah dawtnak vel zaangfahnak thawngin na kan cotermi a si ti hi fiang tein kan hmuh na cungah kan i lawm. Hi thawhṭhan ni sunglawi zongah Bawipa na fanu na fapa hi hmun ah minung he zan na biakinn thiang chungah phan in na sinah thangṭhat le upat peknak program zong Bawipa caan zeimawzat na kan hruai cangnak cungah kan i lawm. Bawipa Pathian kan sining bantukin nang nih kan cohlang ko. A hme bik in a ngan bik tiang, upa bik in ngakchia bik tiang nangmah sunparnak caah kan nun hi tharchuah ko tiah na sinah thla kan cam. Hi Khrihfabu zong Bawipa nihin ni tiang a kalnak lamthuan ah a hruaitu na si bantukin hmailei i a kalnak hnga lamthuan vialte zongah nangmah zoh in nangmah hnuzulh in Bawipa na than, na ṭhanter ciahmahmi Khrihfabu si hram ko seh tiah nangmah kut ah kan in chanh. Hi Khrihfabu chungah Bawipa hruaitu ṭhaṭha na kan pekmi hna cung zongah kan i lawm. Hruaitu vialte hna, Bawipa ministry kip, committee kip khuakhan lairelnak ah hin minung kan sinak in kan tlin lonak tampi um ko hmanh seh. Nangmah nih hi khuakhan lairelnak hi tinhmi Bawipa nangmah sunparnak a langhtertu si ding hi kan i tinh cio mi si ko caah khuakhangtu laireltu vialte an khuakhannak zong nangmah nih thlua chuah law hi Khrihfabu nih na sunparnak a langhtertu le na thawngṭha a phuantertu khuakhan lairelnak ah canter ko tiah hruaitu kip vialte hna zong Bawipa nangmah nih hmang chin ko hna tiah thla kan cam. Lianngan bik Bawipa kan Pathian Khrihfabu chungah kumkhua lei in upa hna zong na kan pek na cungah kan i lawm. Kan pi le kan pu le hna zong chan sau dam thluachuah kan pek piak hna law tu le fa ca lawng si lo Khrihfabu ca lawng si lo miphun caah an thlacam aunak in nangmah nih thlum alter law Bawipa thluachuahnak ti dong ah kan serpiak hram sawh ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Hi Khrihfabu chung hin Bawipa hmun dang le ka dang a ummi hna pawcawmnak ruah ah atu hi a cawlcang cuahmah mi hna zong an um i an umnak cio ah nangmah nih Bawipa an kawl hawlnak kip cio ah thluachuah pe hna law a zatawk thluachuah nangmah nih hruai zungzal ko hna tiah thla kan cam. Cun hi Khrihfabu chungin Indi khuachung zongah pawcawmnak ding caah tiin grocery dawr siseh rawl dawr siseh a phunphun in thil zuarnak in Bawipa thluachuah na kan pekmi hna an ca zongah thla kan cam. Nifatin an cawlcanghnak kip cio ah nangmah nih ram hruai hna law a zatawk thluachuah nangmah sinin an tinco cio khawh nakhnga nangmah nih an cawlcanghnak kip cio ah lam hruai ko hna ti zong na sinah zaangfah kan in nawl. Cun hi Khrihfabu chungah mino tampi na kan pek na cungah kan i lawm. Mino zong hi Bawipa Pathian an no lio caan, an i dawh lio caan, duh an nun lio caan hi nangmah caah a nomi si hna sehlaw, nangmah caah duh a nungmi si ko hna sehlaw, nangmah caah Bawipa Pathian thazaang a ṭhawngmi mino si chin ko hna seh ti zong kan fale mino caah na sinah thla kan cam. Sianginn a kaimi hna zong hlawhtlinnak tampi mino chung na kan pekpiak hna caah kan i lawm. Degree a lami Bawipa a dihmi kan fale mino tampi an um. Hi fimnak an cawnmi hi nangmah sunparnak a langhtertu an sinak hnga ding caah le Bawipa nangmah caah ṭhahnem an si khawhnak hnga ding caah fimnak an hmuhmi hi nangmah sinin a si ti an theih i nangmah upatnak ca le nangmah sinah lawmhnak ca le Bawipa Pathian a herhmi nangmah minthannak ding caah tiin nifatin te an nunnak thar na chuahnak hnga thluachuah na pekmi fimnak si hram seh tiah na sinah thla kan cam. Nangmah theih lo fim hi Bawipa Pathian kan nih Khrihfa mi hna kan caah cun na kan duh piakmi a si lo. Nangmah theih bu te fim hi Bawipa lam na kan hruainak a si ti zong hi mino tampi nih an theih cio khawh nakhnga nangmah nih an nun lam ah hruai ko ti zong na sinah thla kan cam. Cun high school zong Bawipa atu ah hmaizarh in cun Bawipa Pathian graduation a lami zong an um cuahmah cang lai. An i timhtuahnak kip cio ah nangmah nih thluachuah rih ko hna law an i tinh ning cio in Bawipa graduation zong ah an lak khawh cio nakhnga damnak thluachuah nangmah nih pe hram cio hna ti zong zaangfah kan in nawl. Cun hi na thawhṭhan ni sunglawi ah pulpit hi Bawipa dawh tein a kan ṭap piaktu hna an ca zongah thla kan cam. Pi Ṭial Cer Bawipa Pathian a chuah kum lawmhnak caah siseh, a dawm nih a pasal Pu Heitu he an i umnak 22 lawmhnak an chimnak a si caah lunglawmhnak an in pekmi hi nangmah na si bantukin an i lawmhnak hi cohlan piak hna law pumpak an nun chungkhar an nun nak ah Bawipa nangmah nih thluachuah thar he lam hruai ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Lawmhnak an in pekmi an cungah na lawmhnak na mithmai ceu dawh tlanter sawh law nangmah nih lam hruai ko hna ti zong na sinah zaangfah kan i nawl ko. Cun Bawipa kan Pathian, atu lio ah kan kaltakmi kan ram ca zong thla kan cam. Bawipa, kan ram zong nangmah nih nihin ni tiang a sining vialte na hngalh dih. Kan ram ah zalennak um ko cang seh law daihnak um ko cang seh ti kan duh. Kamh hnih hna Bawipa Pathian lakar zong a rian a ṭuantu nangmah na si. Faro thinlung zong a nemter khotu nangmah na si. Teinak taktak cu nangmah kut in a si ti hi fiang tein kan zumh. Nangmah i tel ko cang sawh law Bawipa kan ram nih nangmah thawngin zalonnak le daihnak thluachuahnak Bawipa tingco cang hram ko seh ti zong na sinah zaangfah kan in nawl ko. A lianngan bik Bawipa kan Pathian, nihin na thawhṭhan ni sunglawi hika hmun i thangṭhat ding i Bawipa kan rat tikah hin hmun dang le ka dang zongin Bawipa aa pummi le aan thangṭhatmi hawikom tete kan ngei hna. Bawipa nangmah nih umpi cio ko sawh hna. Bawipa Pathian hika hmun an kan tlawn lio caan ah hin nangmah nih ngandam thluachuah pe hna law an i tinh ning tein caan an hman dih cun hnu cio ah Bawipa an umnak cio zongah dam tein an phanh ṭhan khawh cio nakhnga nangmah nih lamhruai ko sawh hna tiah na sinah zaangfah kan in nawl ko. Bawipa kan Pathian na lianhngannak nifatin an nunnak cio ah ṭhawnnak le daihnak thar he lamhruai ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian hi kan umnak American cozah ca zong ah thla kan cam. Hi ram hi Bawipa Pathian nang nih thlua na chuah cangmi si bantukin vawlei cungpi ah thluachuah nak le nangmah lam ah hruaitu ṭha ram ah nangmah nih hmang chinchin ko tiah thla kan cam. American Bawipa thluachuah na pekmi ram a si bantukin nangmah biathiang i tlaih in Bawipa hi ram hi nangmah bia he aa tlak in ka hruai lai tiah an i kammi an bia kha pelh lo tein nangmah fek chinchin an i tlaih i nangmah duhnak le na bia in hi ram an hruai chinchin khawh nakhnga hruaitu vialte an thinlung chungah nangmah Thiang Thlarau lamhruainak a thar in nifate an rianṭuannak ah tharter chinchin in an hmu i nangmah Thlarau lamhruainak cu an nunnak ah Bawipa an hngalh khawh lo zong hngaltu le an hmuh khawh lo zong hmu khotu Thlarau Pathian a nung Pathian na sinak kha hruaitu dihlak cungah i phuang in Bawipa lamhruai ko hna ti zong hi acozah ca zongah thla kan cam. Kannih Laimi zong Bawipa minung tampi America ram ah lam na kan hruai caah kan i lawm. Kan pawngkam minung hna caah innpa caah lurit hnahnawhnak a chuahpitu le Bawipa nangmah he aa tlak lomi thil a chuahpitu kan si sual lo nakhnga Bawipa kan nun hi nangmah nih kan sersiam ko tiah thla kan cam. Kan khuaruahnak zong nangmah nih Bawipa Pathian kan sersiam ko. Kan zeizong vialte kan sersiam law hi ram ah hin thluachuah a phortu Chin na Khrihfa kan si khawh nakhnga zong nangmah nih kan nun hi thar kan chuah law kan sining dihlak hi a thar in kan thleng ko cang sawh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan zeizong vialte nangmah sunparnak caah nang nih thar kan chuah peng ko ti zong na sinah kan in nawl ko. Nangmah nihin ni kan in thangṭhatnak na bia kan theihmi siseh, hla thiang kan sakmi le na sin i kan au kan tuahsermi vialte hi a nung bia le a nung thawngṭha canter law a theitu vialte kan caah nangmah sinin thinlung taksa thlarau damnak ṭhawnnak a kan phorhtu na bia na hla an si i hi hmun in kan theihmi vialte hi hmun in kan chuah tikah a thlautu kan si nakhnga lo le Bawipa Pathian kan nunnak ca a cinkentu kan si khawh nakhnga a theitu vialte pumpak nunnak ah na bia cu vawlei ṭha a khomi thlaici bantukin kan thinlung chungah thlarau in khohter hram ko sawh tiah kan in nawl ko. Kan zeizong vialte nang kut ah kan in chanh. Hi bia kan in halmi hi nangmah duhning a tlin khawh nakhnga ding caah thihnak in na kan khamhnak kan Bawipa Jesuh Khrih min thiang pakhat bochan in sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi hmun khat te dir in Pathian thangṭhat ding kan sawm hna. Khrihfa i ralring u rawhnak a nai. Lung a dermi le ral a chiami hna. Khual nan. Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhmuhsak cawnpiaknak cu ni thaizing hi Bawipa a biakinn thiang ah hmunkhat te ah Bawipa a bia i a thangṭhat i Pathian bia aa hrawmmi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le dong lo tiang hmun caam cin ko seh.